Alright guys, welcome back to the channel. Bodo Accord ko lanani makase raskandi hanjapara politics giligasinido. BJP ever giligasinido. Nei daklise Chief Minister Guwahati Obunde on 12 September. Be newspaper ni report badibla Times of India report hanai badibla. The Chief Minister said that the historic Bodo Peace Accord, which was signed in January 2020, will be implemented fully in the next 5 years. Last 5 years ato bitangmana maupungakay. Maupung hayiman kama natin maupungakay. Nangkanya next 5 years so Bodo Accord ko fully 100% maupunggan nani bitangmana raday gede. दा बिथांमोननि बे बाथ्रायाव बेसेबां दै आरो अर दं नोंथाङाबो बिजिरनानै नायदो नाव जोंनि बिटिआर गभर्नमेन्ट इउपिपिएल आरो बिजेपि सालायनाय गभर्नमेन्ट बिसोरबो जेबो मावफुंनो हायाखै नाथाय इउपिपिएल गभर्नमेन्टनिफ्राय आं मोनसेबो स्टेटमेन्ट मोनथियाखै दे खोनानो मोनाखै आं बेसेबां पार्सेन्टेज मावफुंखो बेनि सोमोन्दै मोनसेबो आं स्टेटमेन्ट दासिमबो खोनानो मोनाखै नोंथाङा खोनादोंबा कमेन्ट सेक्सनाव लिरनानै हरदो अलराइट ना बिजेपिआ गोबां नाम्बार होयो अनजिमाफोर पार्सेन्टेज इन टार्म्स अफ कमप्लिशन अफ बड' एकर्डनि एकमप्लिसमेन्ट जानायनि पार्सेन्टेज गोबां नाम्बार होयो इन द लास्ट 4 years so let us talk chronologically okay First of दङ जोंहा 25 July 2021 गुवाहाटीआव बिथांमोना बुंदों Bodo Accordनि 90% commitment is done 90% commitment जाखांबाय होनदों 2021 आव 21 July 2021 नि बाथ्रा आरो बेनिफ्राय 4 September 2021 आव बुंदों मा 100% completed almost 100% completed from 90 to 100%. Very good. Again, 16 March 2025, Dotma conference of 82% completed. Very surprising. 100% 82% now. Good.